Pa ulendo wa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025, ulendo umene tikukhupa kuti ambiri takati nawo chidwi kutsatira bwinobwino kuona kuti kodi amene amasogola ndani nanga amene anali ndi kuthekera kupambana pa chisankho chimenecho ndi ndani. Nde potenga nimene zimayendera zimaonesa ndithu kuti achipani cha Democratic Progressive Party ndi amene ndithu amasogola makapa zotsatira zosasimikizika ndi bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Timaona ndithu ma media houses osiyanasiyana akupereka ndithu information yokhuzana ndi zotsatira za chisankho zimenezo, kuphatikizapo ndithu ma electoral stakeholders amakhala akusimikiza maka ndithu zokhuzana ndi data imene amatolera maka ndithu ma polling centers, kuzafika ndithu ma constituency tally centers, kuzafika ndithu ku ma district tally center, mpaka kuzafika ndithu ku main tally center ku BICC, kumene ndithu kunali bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Nde posatira ndithu kuti anaonkhesera data yonse yokhuzana ndi chisankho, nde lero a MEC mosogozedwa ndi wa pampando wa bungwe limeneli amene ndi a Justice Annabel Ntalimanja abwerano ndithu kuzasimikiza kuti pa chisankho chimenecho amene ndithu anapambana ndiye kuti ndi a Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party. Ndipo tenga ndithu ndi malidzatsi amene a Arthur Peter Mutharika akuti ndithu anapeza mavoti okwana 3,035,249 votes amene valid. 3,035,249 votes ndimene ndithu anapeza Arthur Peter Mutharika, imene ndithu akayipitisa kwa percentage ndikuti apeza 56.8%, yomwe ndithu adusa mulingo ndithu umene unayikidwa maka potenga kuti malamulo a chisankho anasinthidwa posatira ndithu zimene zinachitika mu chaka cha 2020 pamene ndithu majaji anagamula kuti chisankho chimene chinachitika mu chaka cha 2019 chinali ndi zofowoka zina, nde amene ndithu kuti anthu aponyenso chisankho kachiwiri. Nde zina mwa malamulo amene anasinthidwa nthawi imeneyo analiona kuti amene awena kupambana pa chisankho chimenecho akuyenera ndithu kuti azipeza 50+1 mavoti onse ndithu aponyedwa. Nde mmene zakhalira pamenepa Arthur Peter Mutharika kupeza 56.8% nde kuti adusa ndithu mulingo umene anayika ndithu ngati ndithu malamulo oyendesera chisankho. Ndipo posatira zimezi taona ndithu kuti Michael Usi, Dr. Michael Usi tikupeza kuti tiwatsala bwino amene atunda amene ndithu anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko maka posatira ndithu kuti amene anawina chisankho cha 2020 amene anali vice president ameneyo amalemu a Saulos Chilima atatisiya, nde kuti Lazarus Chakwera potenga ndi mphamvu imene amapasidwa ndi malamulo a dziko, iwo ndithu anasankha Michael Usi kukhala ndithu wachiwiri wa mtsogoleri. Nde lero ndithu abwera pa page yawo pajatu iwo ndi chipani chawo chimene chimadziwa kuti odya zake alibe mlandu. Nde pamenepa ndithu akufunira mafuno abwino a Arthur Peter Mutharika pamene ndithu asankhidwa ngati mtsogoleri wa dziko. Nkutheka tomwe ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tunazo kuti abungwe la Malawi Electoral Commission abwera ndithu officially kuzalengeza kuti a Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP ndi amene ndithu anapambana pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Iwo akufotokoza kuti apeza mavoti okwana 3,035,249 ndimene ndithu apezera mavoti amenewo kuma percentage ndikuti kufika 56.8%, ndimene ndithu akufotokozera a Justice Annabel Ntalimanja amene ndithu ndi wapampando wa bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokoza comment section, koma popereka tikumbukiranso ndithu kulemekeza maganizo a ena. Tisayiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.